Aro ekbar ju ju gojang sodok time-o toppettun. Aro ekkan dol nei hobor bap bhei lok ma bon lok, toma idu janoni dongor. Dhonorani Chakma Anganwadi mastro sagori pebar elo. Tarpor ikko BJP neta Dinesh Chakma nange sagori bebare hoda age guri hoi Dhonorani Chakmare. Sinne ret jeinne rape guri ejegoi Dhonorani Chakmare. Tarpor ta nekkore janai Nilkamal Chakmare. Jane junai ta nekko sekke Bangalore elo. Hobor pei ta nekko emergency plane-o ticket habi hubai gorot ei ai Solingta police station-ot case goregi. Ikke Nilkamal Chakma hoi ekkani hoda sunibatte jebong. Jum sodok time-o loge somar poti thago, patturu turu. Ghotonan olode actually agedi mo mokkor, mui elunge Bangalore. Bangalore janar poredi mo mokko hotat karone ekkan Anganwadi didimuni saguri pebar elo. Te olode pebar elo, se saguriyano interview denar poredi mane hi hoide saguriyan te pebar elo, te BJP neta ikko ama iyottun Dinesh Chakma gurinei te saguror bebare hoda age hoinei ret jeinei je tare rape gocche. Te rape goranar poredi mo mokko more janeye, janana poredi mui Bangalore-ottun emergency flight-e ecchong, flight-e enei idu Solingta PS-ot ami case gocchi, case goranar poredi te case-an soler, solode solode er pore bek hiju idu magistrate-o idu boyan di jeyegoi mo mokko, er pore aro te sidu district court-ot boyan di jeyegoi, te district court-ot boyan dinar poredi mo mokkore se agedi hoyonne hi tenga dinei de case-an sej guribar. Te mui no manong, tenga dinei de hono case dinei sej gora no jai. Asamir saja odo, upojukto saja. Te siyen olode mo mokkoyo mo pokke elo, te mo sorbo hi gocche ikko 15,000 tekke thabi dinei di mo mokkore alada guri nejiyegoi mottun. Te bek harbari une, Changma somajo harbari une, sidu harbari une, idu harbari une milinei mo mokkore akke rageyonne ikkunu 1 bojor olo Gondasora idu. Te se iye mui SP idu, district SP idu mui dorkhasto liginei mui janeyong, SP order diye Gondasora PS-ot, SDPO loi hoda hoyongoi, thana loi hoda hoyongoi, sittun hono inquiry report ebo SP office-ot no don. Er pore ecche aro mo mokko je 330, 11-3 prayer don, siyenore case-an tulibatte tara mane mittha sakki bile didogi mo mokko aro. Boyanan palte dogi mo mokko, mane noi gurine hodogi, mane sottanore aro mittha guribar chesta gottonne tara. Te siyen ikko ghotonagan ei majot 20 tarik age, mane 330 elo, te tara aro asami-unno miline, asami-une High Court-ot apply gurinei ikkunu case-anore, mane mo mokkore aro tanodonne hi mittha boyan didogi. Honna hoyonne sigun? Mittha boyan je honna? Boyan dibatte hoyonne siye ui mo mokko dai, te sidu harbari-uneyo more dongi didi hon, milebo bappo hoye, mane sidokke gurinei. Tenga dinei di mui case-an no tulong ine ta. Te ikkunu bebaran olode mui asami bore Dinesh Chakmare upojukto saja sang. Se case-anot ikkunu sompurno report moi do age. Te DNA report mille je rape case-o gurobo age, se gurobo ikkunu mo sorbo idu age. Mo sorbo jehetu mo mokkore akke rageye, ta idu age, se gurobo DNA report moi idu age. Te mo mokko je e court-ot, Solingta sub division court-ot je te boyan de se recording type copy age, district court-ot je te recording type copy age, je boyan dege, statement dege, se iye age. Er pore mui SP idu je janeyong mo mokko bebare je 1 bojor olo mo loi alada guri rageyon, se copy yo moi idu age. Er pore DNA report age. Jehetu asami bole DNA report mile na poredi, ikkunu tara nanan dhorone bhabe more hoirani iye gotton. Mor ikko guro age, sibe gurobo, mo gurobo, apon gurobo, mo idu age 4.5 bojor oye. Te aro ui asami bo se rape case-o gurobo, sidu tara rageyonnoi. Ikko case-anore tara hono rokom bhabe tara sej guribar sadon, more marpit guribar porjonto idu iye gotton. Er agedi se case-an no tulibar agedi more hi gotton tara somajottun amare nile don. Attiyo sojon idu gele 5,000, 6,000 tenga juribana porjonto gocchon, sekkene yo mo pokke mo mokko elo. Te mui tara se poredi district court-ot jon boyanan de oye goi, mo sorbot sidu pale bogoi honne oi nejine te ar iri no de ar case-an tulibatte harbari-unno milinei. Ene actually hi honne, to mokko mane hi Gondasorattun te? Te Gondasora. Tar porichoy mane tar nangan hi? Ta nangan olode Dhonorani Chakma, ta babonan olode Dunuram Chakma, Thagurosora, Jotindro Para, Gondasora. Te icche mane te je to mokko je icche ta loi je setto mane iye separate oye mane sin hoi maj olli? Iyen case-an ikko 3 bojor solelli ibe. Case-an gotobare idu e court-ot 1 bojor song elo, te ikkunu district court-ot jana poredi, sakki solana poredi, sakki bekkun sej onar poredi, ikkunu mo mokko jabotiyo bek boyan toyan sej onar poredi, aro boyanan bodole dibar chesta gotton ikkunu tara. Asami loi milinei siye actually goratte mo sorbo. Mo mokkore ninei iye gurinei. Te harbari-une honne gurobo bappo bile muiyo dung. Te DNA report-ot mille se gurobo bappo mui itte o, mo idu flight-o ticket age, train-o ticket age, mor sompurno DNA report hoite, recording type hoite, bek court-o report-ani mo idu age be. Ikkunu olode tara jehetu mo mokkore sidu rageyon, Hono hissu ole tara daitto. Te ikkine tor main dabiyan hi de? Main dabiyan olode mor upojukto saja odo asamibo Dinesh Chakma je BJP te booth president elo, e 49 Samunu Mondol, 8 nombor booth kendro Goinema Rajkumar Parat te booth president age Dinesh Chakma, e tar upojukto saja odo, ebong mo mokkore jani, mo sorbodai harbarine jani iye no don, mui aino khetre, mui ainor dorgasto mui aro mui tarar biruddhe. Mui somosto mui iyen mui no hongor, iyen ribut de hobo de. Somosto kudo ribut tani iye hobo de. Accha, dangu, to porichoyan hi? Mo nang olode Nilkamal Chakma, mui sadharon ikko nagorik.